Elle apparut soudain dans le faisceau des phares. Elle avait à la main un petit soulier noir. L'eau roulait sur son corps, sa robe de satin. Il ouvrit la portière et lui tendit la main. Quand il la déposa devant le grand jardin, il était à peu près 2 heures du matin. Il lui mit sur l'épaule l'imperméable vert qu'il avait acheté un jour à Vancouver. Elle franchit à pas lents le petit escalier. On entendit au loin quelques chiens aboyer. Puis elle se perdit dans la grande maison. Il y avait un rosier au-dessus du perron. Le lendemain matin, il sonnait à la grille. Dans l'air semblait flotter une odeur de vanille. Un silence obsédant pesait sur le jardin. Nul ne lui répondit, il rebroussa chemin. Il retourne au village, se renseigne. On lui dit qu'on connaît la maison, que personne n'y vit. Une femme très belle l'habitait dans le temps. On l'a retrouvée morte, un matin sur l'étang. L'homme s'en est allé, perdu dans ses pensées. Le hasard l'a mené près d'un vieux cimetière. Il pousse le portail, il entre dans l'allée. Un souffle d'air très doux caresse les cyprès. Il remarque une tombe sur laquelle est posé le portrait de la femme qu'hier il a croisée. Et tout près du portrait, une vasque de pierre sur laquelle est posé l'imperméable verre.